Aaqqileriarlugu una. Tekstitarinngivissortumik TikTokikkut aallakaatitsivugut taavalu aamma Facebookikkut. Ullumikkut aallakaatitsinera. Aana, immaqa millisilaarukku niaqorujorujussuara. TikTokimi. Aana, immaqa iluarnerulaarpoq. Ja. Aluukkut. Immiussatut aamma isiginnaassagussiuk. Tassa TikTokimi uani skærmi aappaani aallakaatitsivunga uanilu Facebookikkut, YouTubekkullu. Ullumikkut TikTokimi aallakaatitsineq, uanga Facebookinni, Naleqqallu Facebookiani aallakaatitsivunga, Naleqqallu YouTubeiani. Ippassaq apeqquteqartorpassuarujussuit amerlagamik. Taamaammat eqqarsarlunga imaassinnaavoq ullumikkut qissiivilluta tulleriiaarilaarutta inuit immaqa apeqquteqartissinnaanissaat angumeriniarsarissagipput. Ajornartorsiutigisara taamaallaat ippassaq tassaavoq amerlanermik apeqquteqartut angummassinnaannginnama. Tassa imaappoq tamarmik akerusunnarnerugaluaramik. Nå, ukua takulaarlugu. Allattoqartoruna, takulaarlugu qanoq inissinnersoq una. Nå, taannaanngilaq. Ja, isumaqarlunga tu. Torrak. Una matulaariarlugu. Aluukkut. Tassa ullumikkut aallakaatitsinissara aallaaviuvoq weekendiummat suligunanngillat arlallit apeqquteqarusukkunik susoqartunut, pisorpassuarnut, taava tassa periarfissatsialassuaq una atorsinnaassallugu eqqarsarpunga. Kisianni aamma politikkiinnaasariaqanngilaq, taamaammat TikTokimi malinnaasunut oqaqqaalaassaanga, ukiortaami pilluaritsi, neriuppunga iserluarsimasusi, naak politikkikkut pisorpassuit tupannarsinnaagaluartut inuppassuarnut. Ippassaq aamma oqaatigisara tassa neriuppunga eqqissisimassasut inuit navianartorsiortinneqanngilagut, imatut siorasaarneqanngilagut, kisianni nuanninngitsorpassuit takkuteqattaartut malunnartorujorujussuuvoq. Taamaammat ernumaneq paasisinnaakutsoorpara. Kisianni ernumassutissaqanngilagut. Ernumassutissaqaraluarutta unneqqarilluarama oqassagaluarpara. Imaanngitsoq Amerika illersorusullugu præsidentiaq qanoq oqalunnersoq. Kisiannimi inuiattut siorasaarneqanngilagut arlaannilluunniit. Aluu Miki, ippassaq aamma malinnaasutit eqqaamakuttoorakku atit iluatseqqissaarlugu takuara. Tassa Facebookikkut Miki allattualoortitsilluni. Tassa suminngaanniit malinnaanersusi allassinnaagussiuk aamma iluassaqaaq. Taava takusinnaassagakku illoqarfiit imaluunniit suminngaanniit malinnaasoqarnersoq. Uula, qujanaq ilissilu, Karannilu aamma. Taava aluu Toorti, qangamita. Toorti, ukua ikkutilaarlugit imaattut kommentarit. Takuneqarsinnaaniassapput tulleriiaaraangata. Karl Christian Ager aperivoq, ajunngilatit? Ilaana, Ib Bergmann Bøgh aamma aloorsivoq, Qaqortumoormiit Marion Josefsen. Ilulissaniit aamma malinnaasoqarpoq, aluu, Kulaapili, taava Karin aamma Qaqortuminngaanniit. Mads Buch Levisen alianaattoq Ilulissaniit. Jeremina Nikolaisen Sisimiuniit. Torrak malinnaasusi. Tassa ullumikkut immaqa apeqqutit tassa takkukkaangata ingerlaannaq tigupallaannartassavakka. Uula aamma allappoq Aalborg iluaqutaqaaq takullusi paasissutissiigaangassi apeqqutissarpassuillu. Siulleq Rikka allattoq, qanittumi livertoq Trumpiaasit piaartumik nunatsinniinngippata Kinamiut Russillu siulliuffigissagaatigut. Sooruna Trump taama ersiortigisoq kangiamiunut? Ilumuuis apeqqutit taaliusorujorujuuvoq. Amerikamiut sillimaniarnertik annertoorujorujussuarmik pingaartippaat. Inuiaajugamik sorsukkumatut immaqa taamatut taagaanni. Tassami sorsullutik tulunnit nunasiaataajunnaarlutik avissaarput. Taavalu sorsunnersuit qassit peqataaffigivaat. Taamaammat nunaq najugaqarfigisartik eriagisorujorujorujuugaat. Taamaammat erfalasulersorluni sapaatit tamaasa, arsaattunik isiginnaaruni arlaannilluunniit erfalasut, taavalu erinarsuutertik ima appittarpaat ilaalu ilanngullugit. Persuarsiutigisorujorujorujuusarpaat nunartik. Taamaammallu nuannarineq ajuuissorpaat nunami qanigisaanut takkuttoqaraangat. Ersarinnerpaaq immaqa assersuutitut taasinnaasara tassaavoq Cuba. 1962-imi sorsunnersuup pingajua aallartingajammat aallaaviuvoq russit qaartartunik atomitortunik ikkussiniaraluaramik Cubamut USA-mut qanittuararsuulluni taanna inissisimaffia. Taamaammat Amerikamiut nuannarinngiivippaat qanittumiitinnissaat, russit Kinamiullu. Eqqarsaatigissavarsi qanigisaaniinngippat immaqa halv time tungaanut nalunngittussaamik takkutilersut missilit. Kisianni Cubamiippata, Kalaallit Nunaanniikkappata, tassa minutsit eqqartulissavagut sivikinnerungaatsiartut. Taamaammat ernumanerat tassanngaanneertarpoq amerlasuutigut uanga takusinnaasannik naak ekspertiunngikkaluarlunga Amerikamiunut. Bernt Siegstad, vorsornertarpit? Naamik, misilikkaluarpara, kisianni suli taanna qanoq oqassuunga. Misilikkusussinnaagaluarpara, kisianni nalunalarnermut taanna, taamaammat Helldivers imaattorpara, Battlefield 6 misilikkusuttorujuuara. Taanna immaqa ullut arlaanni. Vivian uani allappoq, taava sooq nunarput aatsaat taamak atornialissuaat. Toorsagassaat qimaannagaat naak, tassa ulikkaavippoq ilumuuissorpoq. Tassa taanna soorunami aamma avaqqunneqarsinnaanngitsoq allaanera ullutsinni nunarput. Taamaammat pissutsit nutaat aallaavigalugit imaannaannginnerujorujussuussaaq nunatsinni ataqqinninngitsumik maaniinnissaq. Oqanngilanga taamaassinnaanngitsut kisianni allaanerungaatsiassaaq. Dorthe allappoq, qanittumi tusagassiortut apersortut Trump tigussappagu qanoq igineriga, akiinnarpakka, we are not for sale. Tassa ilumoorluinnarpoq tuniniagaanngilagut. Aluu Joona, ajunngilasi. Peter from Greenland, una takuiuk. Ajoraluartumik linkimik takusaqarsinnaannginnama, TikTok live studio qarasaasiami atorakku. Taamaammat ammaasinnaannginnama tassuuna. Christian Nuka Boy allappoq, sooruna siuttuut taamak Danmarkimut atarusutsigisut. Tassa immaqa toqqissisimaneq uanga naatsorsuutigaara nalunngisartik allannguinaveersaarluni killiffeqarsinnaavalluni aamma immaqa aamma iluartarami inunnut ilaannut. Naluara, kisianni uanga tassa eqqoriaavunga. Aamma ilaatigut ajulaartaraluarpoq eqqoriaasarnera isumalersuinaveersaartarama kisianni tassa eqqoriaavunga. Taamaammat nipituumik taamatut taalaarpara. Taava, Ataja Axel Frederiksen, uteqattaarineqarsaassaanga ullumikkut, ila? Sooruna qallunaat taama uippallertigisut. Nunatta aningaasarsiorfiginnginnerata annaanissaa ernumatigersuaraat. Tassa kunngeqarfitsik erligisorujuugamikku, millisikkusunnginnamikku. Tassa taanna tamatigut aporfiusuaannartoq. Kisianni taamaammat islandermiut naalagaaffinngornikuupput, qatsukkamik qallunaat imminuinnaq isigalutik pikanerujussuartut, allat isigalugit ammut ingerlaniartarmata. Miki allappoq, naviananngilaq naalakkersuisuusut taamatut aqulerpassuk. Piumasaqassagaluartugut namminiilivinniat nuna aqulissagaat, tassami aporfilersuilissapput Aasiaat inuiaqatigiinnut. Uanga aamma tassa taanna unneqqarillunga taassavara massakkumut misiginikuusara januaarip kingorna siorna allannguiniarluta inuit qinersimmata naatsorsuutiginikuugaluarlugu allannguisinnaagasoqalissasoq. Kisianni taava isornartorsiutaanngilaq, kisianni taava una iliuuseqannginneq, pilersaaruteqannginneq kingorna oqaannarluni, ajortumik nunarput eqqartornasiuk, Danmark isumaqatigiissuteqaqqilaaginnassaagut suarsukujuit akilertillugit tassa. Tassa allannguineq. Naa, suli inuuniarneq ullutsinni akitsoraluttuinnavippoq taamaammat malunnartorujorujuuvoq imaattorlugit. Sumut killittunga. TikTokimi nuulaarpunga. Apeqqutit takkussuutilaalerami tassuuna. Allattoq ataaseq. Illit qanoq isumaqarfigaajuk USA Kalaallit Nunaat atorumagaat kalaallit inuit tusindtilikkuutaanik dollarinik akilerlugit. Tassa imatut taassavara. Takornartaanngilaq akilersuisarneq nunanut, qanoq oqassuunga, nunasiaataasimasunut tapersiilluni. Taavalu nunat ilaat aamma akilertittarput sakkutooqarfinnik peqaraangat Amerikkamiuppata ilaalu ilanngullugit. Kisianni navianartua massakkut misigissuserparparujorujussuaq ingerlagamik. Una sissuigara tassaavoq imatut nipeqannginnissaa pisiariinnarsinnaavatsigu. Sooq? Massakkut danskit iluatsinnikuusaat 18-imiilli tassaavoq oqaatiginissaa USA-mut kalaallit pisiassaapput. Mittarfissuarnut tunngatillugu nunarput taamani tunigamikku. Tassami qallunaanngooq pulasimanngippatanngooq tassa nassuiaataa USA-mut taava Kinamiut isersimassagaluarmata. Taamaammat uanga sissuigara assut tassaavoq tuniniakkatut imaluunniit tunisassatut pisiassatut saqqumminnginnissarput. Så neriuppunga naalakkersuisuutitagut massakkut eqqarsarluarlugit kisianni ammasumik oqaloqatigiinneq tikikkumaaraat. Pili, tusarakku meeqqanik arsaartuinermi oqarsimassutinngooq allaffissorunneq pisariusoq Naleqqamiit. Meeqqanik arsaartuinermi oqarsimassutinngooq allaffissorneq pisariusoq Naleqqamiit. Nalulaarigaanni taanna qanoq paasisassaanersoq. Neriuppunga nassuialaarsinnaassagiga. Tullia, USA Narsarsuaq tigissaqaa ilimanaq. Imatut ersaritsimisumik taasinnaavara. USA nunatsinni qanorsuaq sakkutooqarfiliorsinnaanissamik periarfissaqarpoq. Taavalu aamma Narsarsuaq eqqarsaatigigaanni matunissaanut aalajangertoqarnikuulluni imaassinnaavoq aamma eqqarsartut uummat taava takanniilaaginnarta. USA allaanerussutaat Danmarkimiit sakkutooqarfiliorniarsarineq ajoramik illoqarfiup iluani kalaallit qaartartumissaat inissinnaveersaarlugit. Illoqarfiit avataaniitinniarsarisaramikkit. Taamaammat periarfissaq imaassinnaavoq taanna imaattorsinnaasoq. Trump pressemødemi ippassaq oqaluppoq tiguniarluta. Qanoq isumaqarfigaajuk? Naamik assigiinngitsunik oqariartuuteqarpoq. Massakkut aamma oqarpoq neqeroorutinik takkuttoqarniartoq. Taavalu nuannersumik nuanniitsumilluunniit ukua ingerlassinnaavugut suleqatigiinnerit. Taava tusagassiortut tamarmik una ajortortaa ingerlaannaq akorpaat. Uanga aperitippunga aamma taassuminnga ippassaq soorunami nuannertoq taanna ornikkusunneruara. Sooruna suleqatigiumaneqarumanngitsoq ullumikkut naalakkersuisunik USA. Ja taanna apeqqut uteqattaaginnavikkami. Taamaammat suniarnersugut uagut oqaluttuarisariaqarparput aamma Amerikamiunut. Kisianni aamma qallunaanut. Qallunaanut immaqa massakkut paatsiveerutigillutik paatsiveeruteqqapput kalaallinut suniartut. Namminiilivinnianngilagut, naalakkersuisooqatigiit, tassa namminersornermi inatsit allanngulaaginnarniarpaat, kinguninnguaq Kalaallit Nunaat kalaallit pigaat, danskiunianngilagut, qallunaajunianngilagut, aamma kalaaliuniarpugut. Sorleq. Paatsiveerunnassagami nunatta avataaniit paasiniarsaralugu suniarnersugut. Taamaammat neriuppunga paasinartoq imatut, uanga uivernaveersaarlunga uivissutissanik takusaqannginnama suli apuussassat utaqqivakka USA-miit naalakkersuisutsinnut. Suniarnerlutik. Tusagassiorfitsigut saqqummeqattaartut taakku soqutigivallaanngilakka. Atorsinnaanngilakka sumulluunniit. Ukiorparujorujussuarni aamma taamaaliortarput qallunaat. Aamma siorasarisaqattaaginnavinnikuupput kalaallinut qallunaat. Kisianni toqqaannaq naalakkersuisunuunngitsoq. Taamaammat soqutiginaveersaartartorujuusarpakka, qanoq issuunga. Tusagassiorfitsigut ingerlasut. Taava alla allappoq Vivianne. Rigsfællesskab avissaanngikkaluarlugu oqartussaaneq tunniunneqartuuppat ataannarusussagaluarpisi? Naamerluinnaq. Takineru. Taava rigsfællesskab avissaanngikkaluarlugu, uteqqittoruna, taanna, naamik. Naalakkersuisut siulittaasuat Jens Frederik Nielsen aqunneqartoruna Mette Frederiksenimiit. Naamik, taanna uanga naatsorsuutiginngilara. Kisianni naatsorsuutigilluinnarpara, tassa taanna, allanut nunanut allanut taasarpaat vasalregering. Tassa iluareqqusaartoq allamut naalagaaffimmut anginermut. Aamma uagut taamatut nivinngartorneqartarpugut namminiilivikkusukkatta, USA-munngooq iluareqqusaartut. Kisianni allaanerussutaa uagut politikkerinngilagut USA-mut ataniarnissamik, Amerikkamiunngornissamik, akerlianik. Uagut immaqa partiini kingullersaavugut soqutigineqassasoq USA-mit arlaannulluunniit kinaassusertut tunniukkusunnginnatsigu. Namminiussuserput kalaallit salliutillugit naalagaaffinngorluta kalaallisut innuttaassuseqarluta inissikkusukkatta. Kisianni partiit allat ilagalugit, assigalugit aamma oqarnikuuvugut illersornissakkut isumaqatigiissutit USA-mut tassani uagut aamma peqarusuppugut. Soorlu Ukraine aamma taamaasitikkusukkaat, Europamiut tamaavimmik. Angummassinnaajunnaarpunga TikTokimi apeqquterpassuarnut ajoraluartumik Sangatak. Aamma Facebookimi tulleriiaarput. Sumut killippunga aatsaannaq, assaa, pausiallalaartariaqarpusi apeqquterpassuassinnik angummassinnaanissamut. Qanoq isumaqarfigaat USA Venezuelami iliuuseqaqqammineq misaanut namminneq uatsinnut sanilliunneqarsinnaannginnami taakkua. Toqqaannaq taamatut oqapallalaassaanga apeqqutit amerlanermik. Sumut naviananngilaa naamik taanna Aana Hans Knudsenimut killittunga aatsaannaq taava. Ajoqaaq siuttunngorsimanngitsusi. Tamassa naalagaaffinngornissatsinni inuiaat sinnerlugit isumaqatigiinniaraluarpusi. Qallunaat eqqarsaatiginagit inuiaalli kalaallit sinnerlugit. Qujanarujussuaq Hansi. Qujanarujussuaq. Fransi alianaaqaaq naalagaaffinngornissamut USA ajaappiariniartigu. Qallunaakasiit Europallu iperarunanngilaatigut qanorluunniit qiatigigaluarutta. Paasilluarsinnaavara oqaatigisat. Peeri ippassaq arlalerialaarmat, allanik ujarlilaarpunga nutaanik. Christine Frederiksen aperivoq Pituffik qanoq isorarfigaajuk, Pituffimmiippunga. Pituffik tassa Amerikamiunut pingaarnerpaarpaarpaanut inissisimasoq 2020-mi naalakkersuisut USA-lu atsioqatigiissutaanut qitiuvoq nunatta pingaaruteqarneranut USA-mut Pituffik aamma tappikaniinnera. Taamaammat Pituffik uanga takusinnaakuttoorpara siunissami USA illersornissamut isumaqatigiissuteqarfigalugu tunngaviussasoq suli Amerikamiut tappikaniikkusussinnaanerannut. Ajorinngivippara taanna. Svinni ilassivoq aamma Københavnimiit. Sisimiormiutut qanoruna? Aana, Sisimiormiutut nutiilaarigit. Ilulissaniit Heidi Løvstrøm, Itillimiit aamma Knud Enoksen, Robert Frederiksen Sisimiut Aasianniit aamma. Aana tullia ujarinngana apeqqut. Qanoq paasiniarsinnaavisiuk uppernarsarlugu, qanoq Pituffimmut akiliisarnerat Amerikamiut qallunaanut? Qanorlu ilimagaajuk? Uanga imatut oqarusunnerunga soqutaanngilaq. Qallunaat nunasiaataanitsinni isumaqatigiissumik atsiornikuunerat uatsinnut tunngassuteqanngikkaluarpoq politikkikkut kisianni sunniuteqarluni. Kisianni nunarput taamatut, soorlu Thulemik najugaqartut nuutsippaat pinngitsaalillugit, nunasiaataanitsinnilu pimmat soqutigineqarani annerusumik. Taamaammat pingaartorujorujuuvoq erseqqissassallugu uagut ilikkagassarput tassaavoq qanoq kukkuseqattaartiginikuunersugut sualummik Danmarkip tungaanut. Uagullu illersornissamut isumaqatigiissusiorniarutta USA-mut nalunngittariaqarparput qanoq akilertinniarnerluta, imaluunniit akilertinniarnerluta. Marluk taakku periarfissaapput. Kisianni soorunami nunatsinnissaat iluaqutaanissaat nunatsinnut uanga aamma isumaqatigikkuttoorpara partiit allat oqaatiginikuusaat. Qallunaat suliffeqarfiit tamangajaasa pigivaat. Ja. Naak, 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 naak. Malinnaasinnaanngingaarama naalliunnaq. Carl Peter Møller Lynge allappoq: USA-p nunarput tigualeraat tamassi kingusinaartusi tikilerput. Ja. Uanga imatut oqarusunnerunga, Amerikamiut qanorsuarluunniit nunatsinnut sakkutuut tikissinnaakuttoorput. Illersugarivaat. Taavalu 1951-imi illersornissamut isumaqatigiissut aallaavigalugu qanorsuaq nunatsinnut aamma sakkutooqartitsisinnaallutik. Piumasaqaaq uanga taamaallaat pingaarnerpaaq tassaassaaq illoqarfiit qimallugit inissittassasut. Imatut paasillugu qaartartumiingassatut kalaallit inissinneqassanngillat. Saassutassaguttut kalaallit inissinneqassanngillat. Tassani Naleqqami Island ilaarlugu kaammattuinikuugaluarnerput partiinut allanut uteqqissinnaavara tassa civil taasarpaat tassa suliffeqarfittut isigalugu nakkutilliineq Coast Guard, uagut suli pimoorupparput pitsaanerpaassasoq nunatsinni. Sakkutuut tunngaviatigut annerusumik pisariaqartinngilagut saassunnaarnissatsinnik uattut takorluugaqanngilanga suminngaanniissanersoq. Russit nunarput tiguariaraluarpassuk takoreerpassuk qanoq USA inissisimanersut, akuerineqarnavianngilaq. Kinamiut aamma taamatoqqissaaq. Taavalu USA takuteqattaaginnavippaa nunanut taakkununnga qanoq uagut erligiitiginerluta USA illersorniarlugu. Kisianni aamma unneqqarissaarlunga taassavara soorunami naalliunnarpugut tamatigut oqaqattaarnera præsidenti pigerusulluta. Soorunami. Aamma ajuallaassutigineqartoq paasisinnaakuttoorpara. Ajornartorsiutigaara uaniippoq politikeritut uanga ajuallannerit aallaavigalugit sulisinnaanngilanga. Taava ilissi qinersisartut innuttaasuusut pilliutigalugit ingerlasoqassaaq. Kamak aquttoralugu politikkeraanni angusaqarfiusinnaanngilaq. Taamaammat aamma qilanaarivara sapaatip akunnera tullianigooq naapittussaapput qanoruna oqariartuuteqarniartut. Qanorsuaq oqalukkaluarpoq præsidenti tusagassiortunut USA-mi qanoq pisortatigoortumik uagutsinnut apuussiniarpat. Nikangasinnaarujorujussuugamik taakkua. Taa. Una Dan Lorentzen Kjeldstrøm akipallalaarallarlara allakkami. Fy for helvede, du skulle skamme dig langt væk, Pele Broberg. Giv Danmark en sviner. Sig Danmark er skyld i NATO-krig. Føj for hel, bla, bla, bla. Akipallalaassuara imatut. Jeg tror, du skal gå ind og læse analysen, som Noah Reddington har lavet. Jeg kan lige vise den her på skærmen. Bam, bam, bam. Share screen. Var det virkelig, klumme af Noah Reddington, politisk kommentator. Hvem havde bestilt den voldsomme reaktion fra statsminister Mette Frederiksen, som i denne uge fik det hele til at løbe løbsk? Titlen: Var det virkelig nødvendigt at sætte hele NATO-alliancen på spil, Mette Frederiksen? Så det er ikke noget, jeg går og siger bare for at sige det. Det er det, som der er lagt op til igennem hele den danske presse med, ej, nu er det et NATO-land, der vil blive overtaget af et andet NATO-land. Se, man satte den op i en spids, fordi Mette, hun fik formuleret det på den måde. I stedet for at sige, lad os nu tage og geare det hele ned og få styr på det hele igen. Nå, det var lige lidt dansk. Han skal have lov til at være frustreret. TikTokimut sanguniarsaaqqissaanga. Alla uani sooruna, Aqqalu Christensen apeqqutaa, sooruna naleraanngitsut qallunaannguartunngortittarisi. Immaqa apeqqut taanna torrattorujuuvoq apeqqut akiniarsarissallugu. Immaqa imatut akisinnaavara. Namminiilivikkusukkaanni kisiannilu kinguarsaalluni suna patsisaava? Ersineq. Nalornineq. Qallunaanut atarusunneq. Naluara. Allat taanna nammineq akissavaat. Tunngavilersuutigisagut tamavimmik uaniittarput. Aningaasat aporfiunngillat. Illersornissaq aporfiunngilaq. Ilinniartitaaneq, peqqinnissaqarfik, sociali aporfiunngillat namminiilivinnissatsinnut. Pilersaaruteqarput tamarmik. Ullumikkut pissutsit nunatsinni ajorluinnarput. Politikerit nammineq piliaat. Qineqqusaaraluarpugut aaqqissorniarlugu uani qinigaaffimmi. Ilaasa qimarratigivaat qineqqusaarutitik. Kisianni nutaajunnginnami namminiilivikkusunnginneq. Taamaammat Naleqqami taasisimanngikkaanni oqarlunilu uanga namminiilivikkusuppunga kisianni partiit allat taava. Suna angunikuuaat 2009-miilli namminiilivinnerup tungaanut. Uanga politikkimut aatsaat pulavunga 2018-imi. 18-imiilli massakkumut alla tusarneq ajorpara utoqqatsissutissarsiorneq sooq namminiilivinnissaq aallartinnginnissaanut. Oqanngilanga naammassissasoq ulloq siulleq. Kisianni aallartinnissaaluni piumanngilaat. Nassuiaraluarlugu Free Association suunersoq. Tassa ullumikkutut ingerlasinnaaneq bloktilskudeqarluni illersornissamut isumaqateqarluni, isumaqatigiissuteqarluni, ilaalu ilanngullugit, aningaasanik annaasaqassanngitsugut, ilaalu ilanngullugu, upperineqarneq ajorpugut. Aali Ilimmarfimmi, Ilisimatusarfimmi aamma ilinniartitsissutigisaraat Free Association suunersoq. Namminersornermi inatsimmi allaqqavoq Free Association. 90-ikkunnili kalaallit politikerit Free Association-nerusunnikut. Danmarki naameertuaannarnikoq. Taava massakkut ikaarsaarpugut, Danmarki immaqa angersimasinnaagaluarpoq massakkut aperineqaraluaruni, kisianni kalaallit politikerit partiivit allat piumanngitsut. Taamaammat una immaqa tassunga pisoortartoq, sooruna naameertartusi, sooruna allat qinertaasi Naleqqaminngaanniit sanilliullugu namminiilivinnissaq eqqarsaatigalugu. Politikkikkut qiviarukkit partiit assigiinngissinnaapput, Naleraq qeqqaniikkami, talerperliunngilaq, aamma saamerliunngilaq. Kisianni kalaallinut tulluartunik ujartuinnavik politikkimi. Så. Ruth Larsen allappoq: Qallunaajakassagavimmi oqallupputit. Oqallupputit. Du har stadig dansk accent. Ikke noget at sige til, du er dansk. Så. Naak. Isumaqarlunga atsioqataasimasutit partiit tamarmik saqqummiussaanni. Sunami tapillugu atsioqataavugut. Ippassaq atuffappakka aamma malinnaasut taanna pillugu. Paasinngitsuulaarigaanni taava sooq taamatut apeqquteqarnersusi. Aap, sutit, kinama, aatsaat takuara, tammaqqikkigaana. Laura Street Terkelsen. Apeqqutinuku akisaqattaarikka. Qanoq taava ilinniarneq isikkoqassava, namminiilivinnermut tunngatillugu. Tassami nammineq akeqqalissava, naamik. Peter Stærke Biilmann, qanoq piareeqqatigivugut namminiilivinnissagut. Uagut pilersaarutinik arlalinnik peqarnikuuvugut 2018-imiilli. Ilaasa iluarinngilaat, ilaasa soqutiginngilaat, tusaarusunngilaat, kisianni pilersaaruteqaraluarpugut. Taamaammat oqaatigiga, ilinniartitaaneq akeqalernissaanut uagut pilersaaruteqanngivippugut aamma namminiilivikkaluarutta. Akilersinnaasagut amerlaqaat, bloktilskudeqanngikkaluarlutaluunniit. Peqqinnissaqarfik aamma taamatoqqissaaq, sociali aamma taamatut. Suna tamaviaat eqqarsaatigalugu aamma suliassaqarpugut suliarisinnaasatsinnik namminiilivinngikkaluarluta. Kisianni sooruna kinguarsaqattaaginnavik-kipput namminiilivinnissaq oqaluinnavillutalu namminiilivinniarluta. Tassa taanna uanga paasinngitsuulaartariga. Taama sooq oqaannarunik namminiilivinniarnatik qineqqusaarnermi. Uanga assersuutigalugu oqaruma, uanga namminiilivikkusunngilanga uani qinigaaffimmi nalugakku qanoq. Piareeqqanngilanga. Taava qunuginngivippara taamatut oqassallunga. Partiera tunngaviatigut anguniarmagu taanissaa pisariaqartinngilara uanga pimoorussinnaanngikkukku. Taamaammat arlallit tusaasassavasi, naamik aamma namminiilivinnissaq anguniarparput. Tamatigullu taava utoqqatsissut takkuttarlugit. Taamaammat una immaqa tassunga killittoortartugut. Isumalersuinerunngikkaluarpoq kisianni naliliinerit iliuusaannik. Akerlianik ataqqikuttoorpara oqarsinnaasuuppata namminiilivikkusukkaluaqaanga kisianni una qanoq aaqqissavarput. Taamatut aperineqarneq ajorpugut Naleqqami partiini allanik. Piviusorsiunnginnerartarpaatigut tusanngivillugu qanoq. Taamaammat eqqumiilaartorujuugami killiffigisartagaq politikkikkut uunga ilutsinni, nunatsinni oqaloqatigiinneq pikkoriffiginerusariaqaraluarput. Taava aamma paatsoornerit annertuut pinngitsooqattaassagaluarput, qanoq oqassuunga soorlu, Naleraq USA-lerisuua. Naamik, uteqattaarnikuuarput aallaqqaammulli. Sooruna taava taanna suli eqqaaneqaqattaartoq ilissi Trumpilerivusi bla bla bla. Naluara. Naluvippara sooq tassunga killittuaannarnersugut. Uanga kisianni qaammarsaajuaannavippunga allatut susinnaanngilanga Facebookikkut, TikTokikkut ullumikkut. Imilaaruma. Danmarkimi najugaqarluni, savimmiunik meeraqarluni, ilaqutaqarluni pikkunat ullumakkua. Qanorlimi taamaassaq. Nunatsinni aamma Ernumaneq, qanorsuaq. Paasilluarsinnaavara tusagassiortunit pilersinneqaannavikkami imatut oqarpoq, qanoq misigivit? Soqutaanngilaq, qanoq oqaraluarpat. Soqutaanngiippoq. Qanoq takutitsippat kalaallit inuiaat kalaallinut. Massakkut assortuunnersuaq pisoq tassaaneroq Danmark USA-llu akornanni uagut akunnermiliuttunngortilluta. Uagut USA oqaloqatiginnginnatsigu suniartugut Kalaallit Nunaanni. Ernumassutit namminiilivinnissatsinnut eqqartorneqaqattaartut suuppat USA tungaanit. Pigerusuppatigut taava Rubio saqqummiutissavaa ataatsimiilerpata sapaatip akunnera tulliani pigerusupparput Kalaallit Nunaat. Qanoq akineqassagaatippisiuk? Naleqqami ippassaq atsioqataavugut tassa tassungarluinnaq. Tuniniagaanngilaq nunarput. Nuna massakkut pigisatut isigineqarami USA-mit Danmarkimiillu. Kisianni inuiaat kalaallit namminiussuseqarnissaat pisinnaatitaaffiusoq FN-imut nalunaarutigineqareernikuuvoq. Taamaammat ilaasa oqaatigisarpaat qanorluunniit piumanngitsigaluarussi USA tigulerpaasi. Taama sooq oqallisigivarput. Sunaana taava ernumassutigivarput. Ipput. Killormut immaqa saatilaaraanni. Danmarkip qanoq iliornikuuaatigut massakkumut. USA qanoq ajornerusumik pissagamitigut. Imaanngitsoq taamaasitikkusukkikka. Kisianni sanilliussisarnerat taannaana sissuilaagassatut uanga isigigiga. Tusatsiakkat præsidentip oqaatigisimasai nalilerteqattaaginnavikkamik tusagassiortut tuniniaarusukkamik, malinnaatitserusukkamik, namminneq tusagassiukkaminnut. Taamaammat nuannarisorujuara ataaseq oqarnera TikTokikkuugunarpoq. Tusagassiortunut Amerikamiunut, ukorsiinnguina Kalaallit Nunaat apeqqutiginngitsuulaarsiuk, puiulaartigut. Kaali allappoq: Aluu, qangamita. Tusagassiortut qulequttat kimeqanngitsut aallutiinnavikkaat. Pisussaaffik attoramikku tuunnitsinnut akisussaaqataapput. Sooruna inuit kalaallit siulliullugit kissaateqartut, ajortorsuartut, inissinneqartartut. Tassa eqqumiilarami taanna. Ilumuissorputit Kaali. Aluu Helene, Helena. Apeqquterpaaluit tulleriiaaqattaaginnaveq, nuanneq. Niuertutut oqartariaasiannik oqarami. So, saqqummiunneqartarnersi allaanermik isiginneriaaseq Naleqqamut allannguallappoq paasinarsillusi. Aap, qujanarujussuaq. Tassa taanna uanga aamma ilaatigut sissuertussaavunga. Ilaatigut soorlu oqartunga aatsaannguaq nipeqartarami isumalersuisunga. Ilaatigut puigortarakku imaassinnaavoq aallakaatitsinikuullunga tunngavilersuutikka saqqummiutereernikuullugit takkuttoqartoq tassanngaannaq. Taavalu naliliinera tusarunikku Piili oqarpoq, soorlu partiit alla namminiilivikkusunngitsoq. Okay, namminiilivikkusunngillat. Sooq taamatut oqarpunga? Isumalersuivunga? Naamik, tunngavilersuutikka uku aallaaviupput sooq massakkut maanga killiffigineqarnitsinnut. Taannaana uanga atortariga tunngavilersorlunga oqarlunga sooruna imatut isumaqartunga. Naliliineruvoq isumalersuinerunngilaq iliuuserisimasaannik. Tassa taannaana uterittaartuaannariga. Kisianni kingunerivaa aamma naliliiguma soorlu ullumikkut ajuallattorujorujuup qallunaat oqarama NATO ajalusoortinniarsarisutut inissikkaa Danmarkip. Kalaallit Nunaat annaarusunnginnermik. Ajuallapput ingerlaannaq tusagassiortoq Berlingskemi aamma sianerpoq. Sooruna taamatut isumaqarpit? Oqaatigineqattaarami sapaatip akunnera kingullerli. NATO, USA, NATO, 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 NATO imminut sorsunniarpoq ulorianarsivoq aamma NATO qanoq pissava, ataneerutilerpoq NATO. Sooruna NATO ilanngunneqartoq? NATO nunatsinni ataasinnguamilluunniit tunngassuteqanngilaq. NATO una sakkutooqarnermut illersoqatigiinnissagullu peqatigiiffik Danmarkip ilaasortaaffigisimasaa aallartinneraniilli. NATO unaanngilaq nunatsinni oqartussaasoq. Taamaammat eqqumiikkami Danmarkimiit akuleruteriasaarmassuk NATO oqallinnermut. Taamaammat uanga nassuiarniarsariga uanga nunarput toqqissillugit, ingerlanissaa pingaartittorujorujuugakku. Taava immaqa qanoq oqassuunga. Qanortooruna illersornissaq aviisitigut eqqartorneqarsinnaanngilaq. Matut matullugit susoqarneranik ilarpassuillu eqqartugassaavoq. Sooq taamatut oqarpunga? Matoqqasumik ingerlatserusuppunga? Naamik. Kisianni illersornissaq pillugu qallittarnerit ikani Naalakkersuisut ineqarput immikkuullarivissortumik mobileqarsinnaanngilatit, susinnaanngilatit, allat tusarnaannginniassammata. Aamma isumaqatigiissut USA-mut tunngasut taamatut ingerlanneqartussaagaluarput. Tusagassiorfitsiguunngitsoq. Uivernersuaq annertoorujussuaq tusagassiortut aallartippaat uanga taamatut naliliivunga. Sooq oqaqattaaginnavikkamik ima oqarpoq isummerit. Qanoq misigivit? Misigissutsit apeqqutaanngillat politikkimi, politikki silarsuaani nunap anginerit akornanniitilluni. Kisianni qanoq inissinnissaq pingaaruteqarpoq. Yes. Assa apeqquterpar. Lars Blytman allappoq, aluu kingullersaat una nuisoq. Aluu Pele, Brian Halvorsenip qulaani apeqqutaa kimilik akerusunngiliuk? Uanga kingusiinnaq ilanngukkama immaqa apeqqut akereersimagit. Qujanaq paasiuminartumik nassuiaasinnaassuseqaravit. Naamik, imaanngilaq akerusunngikkiga aatsaannarlugu oqartunga amerlanermut apeqqutit malinnaasinnaanngivippunga aamma ippassartut ajoraluartumik. Arlalinnigut ilaqartariaqarunaraluartunga Naleqqamiit ilaasortani immaqa aamma apeqqutit imaattorsinnaallugit. Kimeqarmanngooq ujalaariarlugu, ujalaariarlugu Brian Halvorsenip apeqqutaanngooq. Nok, nok, nok. Assa. Brian siuliani allataqartoq takunngitsoq. Ja, suli næsten takunngilaraluunniit. Ja. Aana immaqa, aana. Brian Halvorsen allappoq: Danmarkip nunamut allanut tunngasut kisermaallugit akisussaaffigai. Kisianni sooruna Danmarki ilaatinnagu USA nunatta naalakkersuisuisa oqaloqatigisinnaanngikkaat? Aana pingaartorujussuuvoq apeqqut taanna ilumoortorujussuuvoq aamma nassuiarniarsarigaluarpara qallunaanut. Kisianni tupakkaangamik tusarnaarsinnaanerat killeqangaatsialertarami. Danmarkip nunanut allanut tunngasut kunngeqarfimmut sammitillugit, Danmarkimut sammitillugit akisussaaffigivai. Naalakkersuisut namminersornermut inatsit malillugu kikkulluunniit oqaloqatigisinnaavaat. Kisianni nunarput pituttorsinnaanngilaa kunngeqarfik ilaatinneqartillugu aalajangersimasunut. Namminiilivinnianngikkutta. Namminiilivinnissarput eqqartorneqartillugu Danmark oqartussaassuseqanngivippoq. Inuiaat kalaallit kisimik oqartussaapput. Akuusinnaanngivipput uagut qanoq namminiilivinnissatsinnut nunanut allanut eqqartuinitsinni. Ilaasinnaanngivipput. Taamaammat Danmarkip nunanut allanut tunngasunut kisermaassigaluarnera imatut paasisassaavoq. Uagut atsiorsinnaatitaavugut, isumaqatiginniarsinnaavugut, nunarput pillugu isumaqatigiissutinik assigiinngitsorpassuarnik nunanut allanut. Danmarkilu ilisimatiinnartussaavarput arlaatigut pingaartumik inissisimasoqarpat. Taava massakkut sangutinneqarpoq USA-mooriarmat uagut oqaloqatigeqqusaanngikkigut kisimik inuiaat kalaallit suniarnerat pillugu. Eqqumiitsorujorujorujoq. Eqqaamassavarsi assersuutigalugu 21 uanga naalakkersuisuuguma Issittumi siunnersuisoqatigiinnut ataatsimiigiarama. Islandimiut naapeqatigivakka naalakkersuisut kisima. Danskit ataasinnguarluunniit peqataanngilaq. Ja, uanga. Tassami ullumi danskiugama innuttaassusinni. Kisianni ajoraluartumik tassunga killiffeqarpugut uiverneq ilutigalugu puigorqeqattaarpaluppaat inuiattut akuerisaanikuunerput. Inuiattut akuerisaagaanni inuiaat allat qanorsuaq oqaloqatigineqarsinnaapput. Pituttuisinnaanngitsugut una Danmarkimik. Tassa imaappoq USA-mut massakkut illersornissamut isumaqatigiissummik nutaamik pilersitsiinnarsinnaanngilagut ullumikkut atuuttussamik. Danmarki tassani akisussaavoq illersornissamut tunngasut nunarput tiguarnikuugamikku 53-imik taavalu oqarlutik Danmarkimi tunngaviusumik inatsit nunatsinni atuutsilerlugu. 2009-miilli kisianni nalunaarutigineqarpoq FN-imut uagut nammineq aalajangissavarput siunissarput. Kisianni taassuma tungaanut Danmarki tunngaviusumik inatsisaa atuutissaaq. Taassuma tungaanut. Taamaammat una anerusuttunga Danmark kunngeqarfianit aniniassagatta uagut suna tamaat akisussaaffigilerlugu. Danmark suli suleqatigisinnaavarput. Qanorsuaq. Taanna aporfiunngivippoq. Nalunngilara danskit piumanngitsut. Kisianni allarujuuvoq taanna isuma. Taamaammat una eqqumiilaartoq, ilumoorputit, nunanut allanut naalakkersuisua ilaaniartoq uagut nassarluta, naalakkersuisoq Kalaallit Nunaat pillugu, inuiaat kalaallit pillugit. Tunngaviatigut ajorinngilara ilaarusuppat. Kisianni imatut nipeqartinniarsarigakkit ilissi aamma kisitsisit naapeqqusaanngilassi Amerikamiut. Uanga 23-mi nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliami angalalluta USA-miippugut. Tasiorneqanngilagut danskit politikeriannit. Paasisinnaanngilara sooq taava massakkut taamaasiulissasut. Tassa annaarusunnata uiornerup immaqa ersiutaata annersaat ilaat. Imilaarallarla. Ullutsinni politikerit kiisa aamma TikTokimi livertalerput. Tassa taamaappoq Eskimafia allattoq. Uanga 18-imilli livertalerama immaqa aatsaat taama malunnartigaaq innuttaasut nammineq aamma livertartut. Nammineq eqqarsaatitik annillugit. Uanga iluarisorujuara taanna. Ulorianartut isiginngivippara eqqarsaatitik avitseqatigiissinnaallugit allanut. Taamaammat politikerit allat aamma ima livertassappata nuannissagaluaqaaq. Hallaj Aki-Matilda takkuttorlu. Aa, Sangatak una imaattorsinnaava? Naamik, una ajorunarpoq. Sangatak. Qarasaasianniit una qaaqqungajavikkakkit, ilaarusukkuit aki. Kisianni apeqquterpassuit tulleriiaapput. Una ataaseq. Aluu, Pili, Jackili allattoq. Aa, Arne allappoq. Ippassaq apeqqutiga akinnginnakku massakkut nunatsinni aatsitassarsiorfiit nunatta karsianut sutigut iluaqutaappat? Nul. Annerusumik iluaqutaanngillat. Iluaqutaagaluarpata taava 75 millioner sinnerlugit isertitat saniatigut Danmarkip affai pisassagaluarpaat bloktilskuddip millisarneranik. Millisaanikuunngivipput maannamut taamaammat nalilerpakka iluaqutaanngitsut. Så. Neriuppunga paasinartoq. Søren Olsen Petersen, FN-ip namminersortunngorsaanerani taanna kalaallisuunngortitarsi innersuunnarpoq. Nittartakkassinniittoq kinguarsaanissamut peqqutinut atorneqannginnissaannut immaqa saqqummiuttarlugu nittartakkassinniittoq. Ano! Naleqqap nittartagaaniippoq aap, nuisilaarlugu Naleraq naggat gl. Bam, jeps. Naleraq naggat gl ammaraanni taavalu qulaani allaqqasoq allat. Tassani allaqqavoq FN 1514. Taanna ammaraanni nutsertinnikuugatsigu sooq pinerpoq kalaallisut allaqqanikuunnginnami. Tassani isumaqatigiissut FN-imiittoq allaqqavoq. Tassa pingajuani nunasiaataasimasunut una atuuppoq, aamma uagutsinnut. Atuffassivunga politikkikkut, aningaasaqarnikkut, inooqatigiinnikkut, imaluunniit ilinniartitaanikkut inerisimannginneq, imaluunniit amigartumik piareersimanerup namminersornissap kinguarsarnissaanut peqqutitut atorneqanngisaannassaaq. Tassa FN-imi isumaqatigiissut Søren Olsen Petersen taakkartunga. Ima ersarissaqqilaarup. Naleqqami uanga siunnersuuteqarnikuunngilanga piviusorsiunngitsumik, inatsimmi aallaaveqanngitsumik, silaannarmiit tigooqqakkamik. Bloktilskud pigalugu, piginagu, namminiilivinnissamut aqqutinik peqarpugut, atorusukkutsigit. Peqqinnissaqarfik pilliutigisussaanngilarput namminiilivinnermi, ineqarneq, ilinniartitaaneq, socialeqarneq, ilarpassuilu. Ullumikkut taakku tamaviisa pilliutigineqartut ajortumik ingerlasut namminiilivinngikkaluarluta sooruna ajornerulernissaanik naatsorsuuteqartoqartoq. Taamaammat iliuuseqarnissaq ulluinnarsiutitsinni oqinnerulernissamik uanga pingaartitsisorujorujuuvunga sineriammi taamannut atuuttussaq. Illoqarfiit ajunngilaq torrak iliuuseqarfigitigit, nunaqarfiit torrak iliuuseqarfigitigit, sineriak tamaat. Sumiiffik ataasiinnaanngitsoq, marluinnaanngitsoq, pingasuinnaanngitsoq, tamaat, sumiiffinni tamani. Qanormi akissaqassagatta. Naamik, aningaasarsiorneq massakkut eqqarsaatigineruara taavalu ulluinnarsiutit ajornanngillisarnissaat. Uanga nunaqarfimmi aqqusaarnikuuvunga, ukiut marluk utaqqisimasut sananiarluni illumi nutaamik. Akuersissummik pisinnaanngitsoq kommuni utaqqigamiuk. Sooq kommunimi inatsisiliortoqarnikuugami imatut imatut pisussaavutit. Sooq tamakkuninngarpassuaq inatsisinik peqarpugut. Soorunami immitsinnut aalleraannavittugut aporfissalersugaluta. Sooruna akisunerusumik inuuniarneq massakkumut ingerlanneqartoq namminiilivinnikuunata. Allat periusaat atorniarnermik nunatsinni akitsorsaanersuaq ingerlanneqartoq sooruna akuersaripput. Ila tamakkorpassuit aamma piuugamik politikkikkut tunngavilersuummi. Atualaarlunga peqqutisorliit. Isumaqartipiuk sooq danskit namminiilivinnissatsinnut akerliusartut. Tassa tunngaviatigut annaarusunnginnamik nunarput. 98 procentimik Danmarkip kunngeqarfia millissaaq uagut naalagaaffinngorutta. Taanna uanga pingaartorujorujuuvoq isigaara. Live-erpiaq aamma Facebookikkut aki aappi taamaappoq. Aluu fra Frederikshavn, qaqugu namminiilivissappat Kalaallit Nunaat, ilimagaajuk. Politikerit piumalerpata. Innuttaasut piumapput, Kalaallit Nunaat kalaallit pigaat, akerliussutsimik allaat takutippaat, taamatut isumaqarlutik. Qaqugu politikerit tassunga ingerlassanersut. Uagut tassaniippugut, piareersimavugut, pilersaaruteqarpugut, kisianni sinneri qaqugu pissappat, ja, takussavarput. René Lysbjerg Rasmussen, det er sgu ikke hjernen, der trykker dig, platfodet. Akerartuisut, aamma avaqqunneqarsinnaanngillat sualummik, qallunaatut oqaasillit. Piluaq Lennart allappoq, naaguna. Nikittoorutigisarikku. Dags Pele, naalakkersuisut USA-liartut oqaloqatiginnikkiartorlutik qanoq angusaqassagatippigit? Trumpip taamatut oqaluttariaatsini unitsissagamiuk? Periarfissat marluupput toqqaannaq taagaanni. Siulleq kikkut tamarmik tupatsillugit naalakkersuisut neqeroorfigitissapput, ajunngitsumik namminiilivissinnaavusi ilaalu ilanngullugit. Uani tunerusuppatsigit naluara arlaannik. Tassa periarfissaq tassaniippoq. Tullia Trump oqaatigisimasai Kalaallit Nunaat namminiileqqusaanngilaq, uagut killilersussavarput, uagut pigerusupparput ilaalu ilanngullugit. Tamakkorpassuit tassa takkussinnaapput. Kisianni qiviarussigit oqaatigisimasaat avammut pisortatigoortumik nikerartorujorujuupput. Uangalu naatsorsuutigisakka malillugit. Ajornerpaaq pisinnaasoq naalakkersuisutsinnut immaqa aamma kisianni sualummik danskinut tassaassaaq neqeroorfigitikkutta naalagaaffinngornissatsinnut tapersersuineq. Uatsinnut inuiaqatigiinnut pitsaanerpaajussaaq, kisianni naalakkersuisut massakkumut akeqqersimaarnikuullutik oqaloqatiginikuunagit inissisimanikuunerit eqqarsaatigigaanni. Taava immaqa qinerseqqittariaqarneq pissavarput aqutsisinnaasumik uani alloriarnissaq tullianut ingerlaqqinnissamut tatiginassuseqarlutik inissittoqarnissaa anguniarlugu USA-mut oqaloqateqarnissakkut. Taamaammat naluara suna naatsorsuutigissanerlugu. Tusagassiortunut aamma oqartarpugut naatsorsuuteqanngilanga. Imatut paasillugu, assigiinngitsorpassuarnik tusagaqarnikuugatta sorleq eqqortuussava, naluvippara. Oqaloqateqarnikuunngilanga taakani taasinnguamilluunniit Trumpimut sulisunik arlaatigulluunniit inissisimasunik tamakku pillugit. Aamma nalinginnaasumik oqaloqateqarnikuunngilanga. Kisianni taava suna takkutissava? Suna ajornerpaassava, suna pitsaanerpaassava? Tamaviisa pilersaaruteqarfigissavugut soorunami imaluunniit naalakkersuisut neriuppunga pilersaaruteqassasut Kalaallit Nunaata tungaaniit. Kisianni kukkussutigisassarput tassaassaaq oqaatigisimasai ajuallaqqassutigalugit taakunga inisseqqissagaanni. Taamaammat ippassaq aamma atsioqatigiissutigisarput taanna, ataatsimoornissamut kaammattuut aamma aporfissalersuinermut USA-mut suleqatigiinnissamut imaqanngilaq. Allaqqavoq naatsorsuutigaarput suleqatiginissaat illersornissat tungaatigut. Takunngitsorigaanni takkuttoqaqattaartoruna massakkut Aki-Matilda 1, 2, 3, 4, 5, 6, arfinileriarluni allassimavoq uanga skærmini. Takkuteriasaarpoq. Kinguaattooqattaalaartunuku ukua systemit sangatassuaq utoqqatseraluarpunga. Aki allappoq danskit naalagaaffinngornissatsinnut neqeroorutissaqaraluarlutik saqqummiunnaveersaarpaat. Ja. Naalagaaffinngortinnissatsinnut taamatut una allaqqasoq. Neqeroorutissaqaraluarlutik saqqummiunnaveersaarpaat. 90-ikkunnili qallunaat utaqqinikuuaat kalaallit politikerisa Free Associationimut tunngatillugu. Oh, takulaarlugu aamma allaffigitittua. Nå. Aappi. Ajunngivippoq. Vivi Dalager Mølgaard allappoq: Isumaqarpit aqagu namminiilivikkutta ulloq naassallugu tassa qanoq paasillugu? Ima arlaata ikiulaarsinnaassava qanoq isumaqarnersoq taanna apeqqut. Ulloq naassallugu. Isumaqarpit aqagu namminiilivikkutta ulloq naassallugu? Tassa qanoq. Nå. Assaa malinnaasinnaannginneq, naalliunneq. Apeqquterparparparujorujussuit. Apeqquteqarnikut imaattornaveersaaraluarpakka, tigoqqinnaveersaaraluarpakka. Kisianni aamma ilaat torrattorujummik takkuteriasaartarami apeqqutinik. Nalinginnaasuunngilaq apeqqutit tamakkertarneri. Kisianni amerlanermik taakku apeqqutit. Nå, taava uani Pauli allataa. Kalaallit Nunaat akissaqarpat namminiilivissagutta? Aap, tassa taanna taamaammat uteqattaariga taanna namminersornermi inatsimmi allaqqavoq qanoq naalagaaffinngorsinnaanersugut, namminiilivissinnaanersugut. Periarfissallu ilaat tassaavoq Free Association-imik atilik atorlugu. Free Association-imi atoraanni isumaqarpoq ullumikkutut namminersorneq inatsit assigalugu suleqateqarluta, bloktilskudeqarluta, ilaalu ilanngullugit ingerlasugut. Kisianni uagut tamaat nunatsinni aalajangersinnaallugu, Danmark oqarsinnaanani, aa, imaasequsaanngilanga, uagut peqataassaagut. Taava Danmark akuujunnaassaaq uagut aalajangeriaasitsinnut. Suli Danmarki suleqatigalugu, naluara suna, angallannermut inatsit suli atatissinnaavarput Danmarkimi atuuttoq. Kisianni naluara sooq taamaasiussanerluta. Kisianni periarfissat taakku arlallit aamma pigivaat. Taamaammat namminersornermi inatsimmi allaqqasut malillugit, nunasiaataajunnaarsaanerup FN-imi inatsisit malillugit, uagut namminiilivissinnaagut, taava FN-imi aalajangersaq 1541-mik ateqarpoq, aamma Naleqqap nittartagaaniippoq, kalaallisut atuarneqarsinnaavoq. Naleraq naggat gl pulaffigiussiuk, tassanilu qulaani allat malugigaanni, Ammut FN 1541 allaqqavoq. Tassa Free Associationimut tunngasoq. Ataaniippoq aamma ilanngussaq syv inuiaat kalaallit kikkuuneri allaqqasut. Allerpaarlu taanna tuluttut allaqqavoq nationality. Tassa nunasiaataasimasut namminersortunngorsarneqarnerani qanoq innuttaassuseqalerneq pineqarsimanersoq tassani aamma allaaserineqarluni. Nå, tulleriiaattorpassuit. Tattarattatta. Ilissi qanoq sunillu oqaloqatigiissuteqassagaluarpisi? Naalakkersuisuugaluaruma uanga, USA-mullu isumaqatiginninniarnermut, ima naapitaqarnissamut pisussagaluaruma pingaarnertut Naalakkersuisut sinnerlugit oqariartuutissartassaassagaluarpoq suniarpugut uagut. Toqqissitinniarlunga aamma Amerikamiut. Taavalu kisianni aamma uagut inuiaat kalaallit toqqissisimatinniarlugit tiguagaaqqinngitsunnissarput, nunasiaataaleqqinnginnissaq qulakkeerniarlugu, aperalugit qanoq taakku qulakkeerinnissinnaanersut. Tassa apeqqutit tamakkua apuunneqassagaluarput USA-mut. Avaqqunneqarsinnaannginnami USA ullumikkut nunatta sillimaniarnera isumagigamiuk. Nalunngilara danskit oqaloqattaartut, qallunaallu ataarusuttut taamatut oqaloqattaartut danskinukua isumagigaat naamik illersornissamut isumaqatigiissut 51-imi, tassa USA-p illersugaaluta inissisimavoq. Kisianni soorunami aamma NATO-mut ilaasortaaneq ilutigalugu Danmark illersugaavoq. Kisianni illersugaanata namminiilivinnissarput uanga kaammattuutiginngivippara. Nå, ukorsinnguinnaq malinnaasinnaanngippunga qassit tiimit massakkut liverpunga, 1 time. Ippassaq aamma 1 timerpunga. Eqqarsarpunga ilai apeqqutai atuarniarsarilaartariaqarpakka allassimasut ilarpassui torrattoriunnik apeqquteqartoqarami. Kisianni angumerisinnaannginnakku tamarmik. Immaqa atualaarniarpakka kommentarit unitsilaarlunga livernera. Taama tulliani tulleriiaarilaarlunga apeqqutaasimasunik atuaallunga misiliilaarnissara eqqarsaatigaara. Ima nuannersorpassuarnik apeqquteqartoqarami taavalu aamma paasinartorujuulluni. Nuillualaarallarlunga. Paasinartorujuulluni aamma ernumaneq aamma akiortariaqaratsigu nunatsinni aamma soorunami politikeritut uanga massakkut inissisimavunga illuatungajuttuugaluarpunga. Ulluinnarni aqutsineq akisussaaffiginngivippara politikkikkut, tassa naalakkersuisut tassaniipput. Kisianni nuisoqarneq ajorpat soorunami aamma iluaqutaasinnaappat uanga nuisarusuppunga. Kisianni aamma paasissutissat pigisariaqarpakka apeqqutigisassinnut tunngasut. Massakkumullu ataasinnguamilluunniit paasissutissanik pinnikuunngilanga qanoq naatsorsuuteqassanersugut sapaatip akunnera tullia USA naapinneqarpat. Neriuppunga nassuiarneqassasoq taamanikkussamut. Qilanaarivara aamma uanga. Nå, tassunga killikkallalaarlanga taava atuagassakka amerlaqimmata tassunga killikkallalaarpunga, immaqa tulliani aamma blokerilaarumaarpakka, naamik blokererusuppallaanngikkakkit nunatta avataani malinnaasut akuerisariaqarparput ilaatigut qallunaat allallu akerartueqattaarnerat, ajuallaqqapput oqariartuutigigaangatsigu kalaaliuniarluta qallunaajuniarnatalu. Avaqqussinnaanngilarput kamattoqassasoq. Avaqqussinnaanngilarput ajoraluartumik. Ajuallattoqassasoq utoqqatserpunga. Kisianni neriuppunga tamatta eqqaamassagipput torersumik oqallinneq soorunami ingerlanniarsarissaaq. Taavalu allat taama ataqqilaarlugit allat isumallu. Ataqqilluinnarpara namminiilikkusunngitsoq. Taamaammat isumaqatiginnginnarlugit tassa taasarpara. Ukorsinnguinnaq ullumikkut qujanarsuaq. Tusaqqitta kingusinnerusukkut. Ila. Bye bye.